Tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Hata haporseaon. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria na gabegabean sian Tondi Parbadia. Andorang so habubuhan, i do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman si Pilatus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon. Na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on manguhum halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa dohot hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen.